السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهد الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له. Amma ba'du. Saudaraku yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa taala dimanapun berada, kita bertemu lagi melalui acara saling mengingatkan akan kehidupan dunia yang sementara dan mengingatkan kehidupan akhirat selama-lamanya. Allah Subhanahu wa taala berfirman di dalam surat Al-Ikhlas, A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Qul huwallahu ahad, Allahus samad, lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Qul huwallahu ahad, katakanlah wahai Muhammad, dialah Allah Subhanahu wa taala yang Maha Esa. Allahus samad, dan dialah Allah Subhanahu wa taala yang tempat bergantung segala sesuatu kepadanya. Lam yalid wa lam yulad, dan dialah zat yang tidak beranak dan tidak diperanakan. Walam yakul lahu kufuwan ahad, dan dialah Tuhan yang tidak ada sebanding dengannya. Saudaraku yang dimuliakan Allah Subhanahu wa taala, asbabun nuzul daripada surat ini yaitu sebab-sebab turunnya surat Al-Ikhlas ini, yaitu suatu saat baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam ditanya oleh orang-orang kafir Quraisy. Maka mereka berkata kepada baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam, "Ya Muhammad, terangkanlah kepada kami tentang sifat-sifat Tuhanmu yang engkau selalu mengajak aku menyembah kepadanya. Apakah Tuhanmu terbuat daripada emas, atau terbuat daripada perak, atau perunggu dan besi? Atau jangan-jangan Tuhanmu sama sebagaimana Tuhan yang kami sembah?" Maka Allah Subhanahu wa taala perintahkan Jibril turun membawa ayat dan dibacakan oleh baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam. Baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam membacakan surat yaitu Qul huwallahu ahad, Allahus samad, lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Tentunya mereka memahami karena Al-Qur'an itu adalah bahasa Arab dan mereka juga orang Arab, bahasanya tentu Arab, sehingga memahami apa yang telah diturunkan oleh Allah Subhanahu wa taala melalui malaikat Jibril kepada baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam. Saudaraku yang dimuliakan Allah Subhanahu wa taala, baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam bagi tahu kepada kita bahwa barang siapa yang membaca surat Al-Ikhlas sebelum tidur, maka pahalanya sama sebagaimana menghatamkan daripada Al-Qur'anul Karim. Sayyidatina Aisyah radhiyallahu anha menyampaikan sebuah hadis dari baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam. Baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam bersabda, la tanami hatta amilti arba'ata asya'a. Janganlah engkau tidur wahai Aisyah sebelum engkau menyelesaikan daripada 4 amalan. Apa itu yang 4 amalan itu? Yang pertama, hatta takhtimil Qur'ana, sehingga kamu menghatamkan Al-Quran sebelum kamu tidur. Yang kedua, hatta taj'alil anbiya'a syufa'a laki yaumal qiyamah, dan jangan tidur kamu sebelum engkau mendapatkan syafaat daripada nabi-nabi pada hari kiamat nanti. Yang ketiga, hatta taj'alil mu'minina, sehingga orang-orang
mukmin itu kulluhum raduna anki, semuanya orang mukmin itu ridho kepadamu. Artinya, jangan tidur kamu wahai Aisyah sebelum kamu mendapatkan ridhonya orang-orang mukmin seluruh daripada dunia. Yang keempat, hatta taf'ali hujjatan wa umratan, dan kamu jangan tidur sebelum kamu melaksanakan ibadah haji dan daripada ibadah umrah. Maka setelah Nabi berkata seperti itu, Nabi fadakhala alaihi salatu wasallam, Nabi sallallahu alaihi wasallam masuk ke dalam kamarnya. Wa baqiyat alal firashi, dan meninggalkan daripada Sayyidatina Aisyah di atas sejadahnya, hatta atammas sholata, sehingga menyelesaikan daripada sholatnya. Falamma atammaha, maka ketika menyelesaikan sholatnya, Sayyidatina Aisyah qalat, berkata kepada baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam, ya Rasulullah, amartani bi arba'ati asya'a, engkau memerintahkan kami dengan 4 perkara, wala aqdiru hadihi sa'ata an af'alaha, dan aku kata Sayyidatina Aisyah, tidak ada kemampuan untuk mengamalkan daripada 4 amalan dalam satu waktu. Tidak mungkin ya Rasulullah, begitu amalannya, dahsyatnya, beratnya untuk diselesaikan sebelum tidur. Tidak mungkin ya Rasulullah, kami tidak mampu untuk mengamalkannya. Fatabassaman Nabiyyu sallallahu alaihi wasallam, maka baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam tersenyum. Wa qala, dan Nabi sallallahu alaihi wasallam bersabda, idza qara'ti qul huwallahu ahad Allahus samad lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad faqad khatamtil Qur'ana. Apabila kamu sebelum tidur membaca surat Al-Ikhlas, yaitu qul huwallahu ahad, maka sungguh kamu telah menghatamkan Al-Qur'an pada waktu itu. Yang kedua, fa idza shallaiti alayya wa alal anbiya'i min qabli, dan apabila kamu sebelum tidur membaca sholawat atasku dan sholawat atas nabi-nabi sebelum aku, faqad sirna laki syuf'a'a yaumal qiyamati, maka sungguh engkau akan mendapatkan syafaatku dan syafaat para nabi-nabi semua pada hari kiamat. Sebelum tidur membaca sholawat atas baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam dan membaca sholawat kepada para nabi-nabi sebelum Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, maka akan mendapat syafaat dari nabi dan syafaat nabi-nabi yang lain. Kemudian yang ketiga, wa idza astaghfarti, apabila engkau membaca istighfar lil mu'minina, untuk orang-orang yang beriman semuanya, faqad, maka engkau akan mendapatkan ridhonya orang-orang seluruh daripada orang-orang mukmin. Fakulluhum qad raditum anki, maka sungguh engkau akan mendapatkan ridhonya daripada orang-orang mukmin semuanya. Apabila sebelum tidur membaca daripada istighfar dihadiahkan kepada orang-orang mukmin semuanya, maka akan mendapatkan ridhonya orang-orang yang beriman seluruh daripada alam. Kemudian wa idza qulti, apabila engkau membaca subhanallah walhamdulillah wa la ilaha illallah wallahu akbar, apabila engkau wahai Aisyah sebelum tidur membaca subhanallah, membaca alhamdulillah, membaca la ilaha illallah
membaca Allahu Akbar, maka sungguh qad hajjati wa umrati, sungguh engkau telah melaksanakan haji dan melaksanakan umroh. Saudaraku yang dimuliakan Allah Subhanahu wa taala, amal agama sungguh sangat mudah, namun pahalanya begitu besar. Hanya dilakukan sebelum tidur kita. Sebelum tidur kita mengamalkan 4 amalan, maka amalan itu akan maka dengan amalan itu kita akan mendapatkan pahala yang begitu besar. Yang pertama, sebelum tidur kita membaca surat Al-Ikhlas, maka telah menghatamkan Al-Quran. Yang kedua, ketika kita bersolawat atas Nabi dan bersolawat kepada nabi-nabi sebelum Nabi Muhammad SAW, maka akan mendapatkan syafaat daripada syafaat Nabi dan juga syafaat nabi-nabi yang lain. Yang ketiga, apabila kita beristighfar dihadiahkan kepada orang-orang mukmin sebelum tidur, maka akan mendapatkan ridhonya orang-orang yang beriman seluruhnya. Yang keempat, kita amalkan sebelum tidur, kita membaca daripada kalimat Subhanallah, Alhamdulillah, La ilaha illallah, Allahu Akbar, maka pahalanya sebagaimana kita melaksanakan haji dan umroh. Saudaraku yang dimuliakan Allah Subhanahu wa taala, berkaitan dengan hadis ini, maka ada satu riwayat mengatakan bahwa orang-orang kafir Quraisy berkumpul di dalam satu gedung yang mewah, yaitu namanya Darun Nadwah. Mereka membicarakan tentang bagaimana caranya membunuh Muhammad, agar Muhammad jangan terus-menerus mengajak manusia untuk menyembah Allah Subhanahu wa taala. Maka saudaraku yang dimuliakan Allah Subhanahu wa taala, bangunlah seseorang yang bernama Suraqah bin Malik. Maka dia berkata, saya sanggup wahai Tuhan, apa hadiah daripada membunuh daripada Muhammad itu. Maka kepala daripada kafir Quraisy itu memberikan hadiah, yaitu 100 ekor unta, ditambah lagi 100 ekor kuda, dan ditambah lagi 100 daripada budak hamba sahaya. Maka Suraqah bergegas menemui daripada baginda Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam, yang saat itu baginda sudah diberitahu oleh malaikat Jibril untuk meninggalkan kota Mekah, kemudian berhijrah ke Madinah. Maka Suraqah menyusulnya. Ketika dia menunggangi kuda, maka tersusulnya daripada baginda Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam. Maka baginda Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam, ketika kudanya Suraqah itu mendekat, baginda Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam diberitahu kepada Jibril, wahai Muhammad, itu Suraqah telah mengejarmu, dan berdoalah engkau kepada Allah Subhanahu wa taala. Maka baginda Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam berdoa kepada Allah, ya Allah, tariklah dia ya Allah, dan tenggelamkan daripada kudanya. Maka ditarik mundur kuda itu, dan kuda itu tenggelam ke dalam bumi sampai lututnya. Maka Suraqah tidak bisa berdaya apa-apa, minta tolong kepada baginda Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam, ya Muhammad, tolonglah aku, tolonglah aku. Maka Nabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam dengan hati yang belas kasihan, maka ditolonglah Suraqah itu. Maka selamat Suraqah daripada telanan bumi itu. Maka selamat daripada ditelan bumi. Maka kemudian setelahnya Suraqah itu dalam keadaan aman, maka Suraqah penasaran, kemudian mengejar lagi daripada Nabi Muhammad SAW. Maka setelah dekat lagi, maka Nabi berdoa lagi kepada Allah Subhanahu wa taala, ya Allah, tariklah dia dan tenggelamkan dia. Maka ditariklah daripada kudanya itu, kemudian ditenggelamkan kudanya sampai ke pusarnya daripada kuda itu. Maka minta tolong lagi, teriak-teriak. Begitu minta tolong lagi, maka ditolong lagi, karena dia sudah minta ampun dan tidak akan mengulangi lagi dan akan beriman kepada baginda Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam. Maka ditolonglah dia. Setelah dia aman juga dari pertolongan baginda Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam, maka dia berjanji akan beriman. Maka bertekuk lutut dan bersujud di hadapan baginda Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam, seraya dia mengatakan,
Ya Muhammad, tolong jelaskan kepada kami, Tuhan kamu itu sebenarnya terbuat dari apa? Begitu hebatnya, begitu kuatnya Tuhanmu. Saya minta dijelaskan bagaimana bentuk Tuhanmu. Maka baginda Nabi Shallallahu Alaihi Wasallam membacakan daripada surat Al-Ikhlas, Qul huwallahu ahad, Allahus samad, lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Maka Suraqah pun juga paham, dan Suraqah bersyahadat di hadapan baginda Nabi Shallallahu Alaihi Wasallam, seraya dituntun dengan baginda Nabi Shallallahu Alaihi Wasallam, asyhadu alla ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Demikian hadirin yang dimuliakan Allah Subhanahu wa taala, saudara-saudaraku yang di mana saja berada, mudah-mudahan dari amalan surat Al-Ikhlas ini dapat kita amalkan. Sebelum tidur kita mengamalkan daripada 4 amalan, sehingga pahala yang Allah berikan begitu besarnya. Dan semoga surat Al-Ikhlas ini menjadi inspirasi buat kita, orang-orang yang senantiasa mau jahat kepada kita, Allah Subhanahu wa taala akan menolongnya. Sebelum ditutup, bersalawat lagi pada baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam. Ya Rasulullah, salamun alaik, ya rafi'a syani wa daraji, atfata ya jiratal alamin, ya uhailal ju'i wal karami, ya uhailal ju'i wal karami. Demikian kita tutup dengan membaca kifaraah majlis. Subhanallah bihamdihi, subhanakallahumma bihamdika, asyhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik.